Hello guys, singin norok khnai nai di sini tiba saburi rong ni bagai naya song kok borok ongkormani hingke norok khnadi soyabui nai tongdi te ati buri rong no share khaidi de jate nungna te hingke khasina te wansaro be kholi ate ti prasabo roi rok hangrai bai khai jak nai rok ham jak nai rok salsa tui nai norok hangrai bai war jak hui tapok di norong ni toy tongo chini ti prasa oh norong no chini ti peno kwatang manarok nai narok ya hinke ang bai but har jak nai hangrai bai ham jak nai rok norong ka sindar norong ka kangkin norok hoi jak bai keya kar mo wansa rok no tong mung ti prasa bolong bara